Muy buenas noches. La poesía es conocimiento, salvación, poder, abandono, operación capaz de cambiar el mundo. La actividad poética es revolucionaria por naturaleza, ejercicio espiritual. Es un método de liberación interior. La poesía revela este mundo y crea otro. Octavio Paz, escritor y poeta mexicano. Ahora sí, buenas noches a todos. Sean bienvenidos para celebrar juntos el Día Mundial de la Poesía. Serán 60 minutos dedicados a enaltecer con letras de oro la grandeza de Calíope, la musa, Polimnia, el amor, la nostalgia, la alegría y todo aquello que para nosotros represente la poesía. Pero la poesía sin poetas sería muy distinta. Es por ello que hoy tendremos el agradable placer y el honor de escuchar a cinco poetas que dijeron sí para llevar a cabo esta velada. Ustedes dirán, bueno, cinco y ya hay tres. Bueno, en la primera ronda son tres, ya vienen dos por ahí. Autores ya de renombre y trayectoria, talentosos y dignos de ser homenajeados también. Todos ellos forman parte del colectivo Pensamiento de Panamá, fundado el 1 de julio de 2023, el cual tiene por misión propagar la cultura, el conocimiento y la literatura a nivel nacional e internacional. Son ellos Bielka Argelis Gutiérrez, la tenemos allí en la esquina, docente y escritora de la provincia de Los Santos con una carrera literaria que abarca diversas formas y géneros. Embajadora internacional nombrada por la Red Poética Uruguay y también única representante panameña del encuentro itinerante Capulí, Vallejo y su tierra, evento que cada año conmemora la vida del poeta peruano César Vallejo. En el año 2021 publicó una antología de poemas infantiles. En 2022, el poemario infantil Leo y Rimo, es autora del libro de poemas Plumas al aire. Entre sus notables contribuciones didácticas se encuentran títulos como Viva la lectura, Madrigal, Cartilla Norma y A puro pulso. A mi izquierda, Aura Sibila Benjamín Miranda, educadora, artista plástica, graduada del programa de maestría en estudios avanzados en literatura española y latinoamericana de la Universidad Internacional de La Rioja, España. Egresada del Diplomado en Creación Literaria de la Universidad Tecnológica de Panamá y del programa de formación de escritores del Ministerio de Cultura de Panamá. En 2023 publicó su libro Lo que me enseñó la noche, viaje a través de la memoria. Con nosotros en el centro, Emérito Rodríguez Ayarza, nacido en la provincia de Colón el 22 de febrero de 1955, ingeniero geólogo en maestría en geología aplicada por parte de la Universidad de la Amistad de los Pueblos Patricio Lumumba, Moscú, Rusia, 1980, merecedor del Premio Municipal de Poesía León Antonio Soto en reiteradas ocasiones. Segundo lugar en 1990, primer lugar y tercer lugar 1994, primer lugar 1998, segundo lugar 1999, primer lugar año 2000 y 2006 y segundo lugar años 2014 y 2022. Primera mención honorífica Ricardo Miró en poesía 1998 y ganador del segundo lugar del premio Esther María Hoces 1999. Es autor de los poemarios Homenaje, Canción Serena de la Discordia Inesperada, de Pórfidos y Rosas, Los Edictos de Arquíloco y Los Frutos de la Ceiba. Un aplauso para todos ellos, por favor. Bueno, la primera ronda entonces empezará de izquierda a derecha con Aura Vega. Buenas noches.
Me encanta estar aquí compartiendo con ustedes el Día Mundial de la Poesía. Voy a leerles el poema Nengue, dedicado a mi abuelo. Es un imperio esa luz que se apaga, o una luciérnaga. Jorge Luis Borges. Mi abuelo tenía unas manos callosas y fuertes como un árbol. Mi abuelo sembraba año tras año, abriendo surcos en esta tierra caliente. Mi abuelo no tuvo lo que suelen tener los normales, una casa bonita, aparatos tecnológicos o un carro. Mi abuelo tenía la tierra y la tierra lo tenía a él. No escribía más que su nombre, pero nos brindaba fruta y queso. Cuando ya sus manos no pudieron amar la tierra, para que ésta le devolviera pasión en una cosecha, se hizo pequeñito y achurrado, y la tierra acogió su carne y su silencio. Luego de una vida sembrando la tierra, mi abuelo fue sembrado en ella, y ahora son un solo cuerpo. Pero nadie conocería a mi abuelo si yo no lo escribo, si yo no siembro su recuerdo en esta hoja que me alimenta de memoria, al igual que la comida, a este cuerpo que late. Mi abuelo, en plena invasión, cruzando una ciudad que ardía de muertos, logró cruzar el puente con un camión lleno de brotes y raíces para alimentar la vida de sus hijos y sus nietos, harta de miedo y de hambre tras un bombardeo que marcó un antes y un después. Mi abuelo, a quien yo le escribo cobijada en la poesía, estaba lleno de ella en sus manos. Al igual que la tierra que en un proceso lleno de asombro, con solo agua, luz, una voz oculta en unas manos y un canto que sale del pecho profundo, nos brinda una palabra entre muchas, alimento. Ahora he comprendido aquellas que una vez fueron dichas. No solo de pan vive el hombre. Somos hechos de poesía. Buenas noches. Yo quiero comenzar con una elegía breve dedicada a varios amigos poetas que se nos han adelantado. Entre esos, poetas Jiménez Varela, Víctor Gómez Chetri, Ricardo Segura Jiménez, Cáncer Ortega Santizo, Leoncio Obando, Emilio Lassen y otros más, Ramiro Ochoa. Varios que no. Dice así: un brío por la sombra, un brío por la sombra y el recuerdo, por la pena y las voces acalladas de poetas y amigos que partieron del brazo de la noche inexorable, compañeros del verso y la bohemia, entre libros y huesos encrespados, grita la niebla gélida y el tiempo. Y escuchamos su voz multiplicada, sus palabras que entonces presagiaban el aluvión de soles y el naufragio, del odio, la codicia y el cinismo, despunta la revuelta de la historia y su viento amontona los escombros, hasta siempre, profetas de esplendores. Gracias. En homenaje al Día Internacional de la Poesía, quiero iniciar con esta poesía. Valga la redundancia, no muera la poesía. En el susurro del viento y el murmullo del mar, se eleva como un pájaro libre y sin sentido. No la aprisiona el tiempo, ni la sombra del olvido, la poesía vive eterna en su cantar. En cada verso y estrofa, en cada rima, se erige como faro en la noche un sol divino, resiste al paso de las eras y al destino, la poesía no muere en las mentes prima.
No muere la poesía, aunque cambie de piel. Es eco de los sueños, es eco de lo humano. Perdura con el tiempo como antiguo arcano. Su esencia es permanente, su llama siempre es fiel. Que no muera nunca, que siga alucinante. En cada verso libre y en cada inspiración, la poesía vive, eterna en su canción, retrato de un paisaje, belleza impresionante. Muchas gracias. Sirimiri, me tenderé al sol sobre la hierba con los ojos abiertos. Me fecundaré estanque cuando caiga la lluvia. Mi cuerpo hidrófilo dará vida a dos ninfas, una tú, otra yo. Continúo con este poema que hemos titulado La poesía. En el día de la poesía. La poesía es palabra y epopeya, distancia que entrelaza corazones, la nostalgia que crece con la ausencia y el poema que surge del silencio. Es la noche profunda en los sentidos y la luz que traspasa las tinieblas, el rugido del viento huracanado, pulso corpuscular que habita el cosmos. La poesía es la savia de los árboles y el agua que sustenta la existencia. Es la sal y la espuma de los mares, movimiento telúrico que ruge. Es el cristal, su cúmulo de aristas, sustancia mineral de los abismos, el ansia cortical de los metales que asciende deslumbrando nuestra vida. La poesía es la paz entre los hombres, la brújula que orienta nuestros pasos. Es el canto que vuela con la brisa, llovizna que reencarna en el aroma. Es la lluvia dormida en los volcanes y la fruta madura en las cenizas, enigma que nos germina eternamente y el infinito tiempo que nos grita. La poesía trasciende lo ignorado, es la naturaleza viva y muerta, es el vuelo y el trino de las aves y la brisa que pasa entre el follaje. Aliento musical desorbitante, ilusión y ternura entretejidas, la tremulante dicha de un poema y un tiempo florecido de arreboles. Gracias. Y no me llamen poeta en décimas. Y no me llamen poeta porque poeta no soy. Yo solo escribiendo voy sin tener ninguna meta. Igual le escribo al planeta, a la muerte o a la vida, también a la fe perdida, a la dicha o al amor, al oscuro o al color y a mi flor preferida. Le escribo también al mar, a las gaviotas y al cielo, a todo sobre este suelo que nos haga meditar. No es difícil encontrar un tema para escribir, solo basta con vivir, observar lo que rodea. Es muy fácil la tarea en el arte de existir. Con nadie yo me comparo, soy humilde y natural. Sé que no soy especial, siempre escribo sin reparo. No tiene nada de raro que me guste esta faceta. Para escribir no hay receta y si la métrica prima, me gusta el verso con rima y no me llamen poeta. Muchas gracias. A papá y mamá. Un epígrafe de Clarice Lispector que dice: la alegría es la materia del tiempo y es por excelencia el instante. Los fuertes besan el suelo, doblando su tronco rendido, mientras el tiempo entra en alianza con el aguacero que arrulla la siesta.
La muerte acecha las encías, entre tanto, la memoria evoca sonrisas de hoja verde. En medio de la ciudad y sus abalorios en desuso, anduvimos los parques en los días inmarcesibles, abrazando ramas y atrapando soles peregrinos en el viento. El sollozo engancha sombras en mi garganta y mi pecho aloja un río enjuto con flores secas en el fondo al invocar las huellas transitadas. Llego a casa, abrazo las almohadas, me aferro a ellas para escuchar los poemas del nacimiento. Quiero aprender a escribir mi nombre otra vez y sentir que es todo para sentirme grande. El poeta, profeta contumaz de terremotos, del coherente traspatio de las letras, imperturbable labrador de sueños, del rumor desanclado del oleaje y el pacto abrumador de las palabras, confidente de anhelos y misterios, sembrador persistente de conjuros y palabras urdidas en el alma, catador de sorpresas siderales en la espiral dialéctica del tiempo. Arcoíris, soneto. Arcoíris de vívidos colores, la lluvia te acaricia suavemente, el sol da tus matices permanente, belleza natural alrededores. La luz que se refleja en los albores invita a que la aprecies cordialmente, te mires en el agua transparente y tomes de sus rayos los mejores. El rojo revestido de valores, el verde y amarillo tibiamente, naranja que combina con sabores, cian azul de cielo tenuemente, violetas y silvestres bellas flores te observan y te admiran fijamente. Un aplauso más para los poetas, por favor. En 1999, entre octubre y noviembre de ese año, la UNESCO se reúne en su 30ª versión y fue por el editor Pastor Bustamante que propuso que se declarara un Día Mundial de la Poesía y decidió que fuese para el 21 de marzo. Entonces, desde el 99 a esta fecha, celebramos todos los años el Día Mundial de la Poesía. Para enaltecer la cultura, la diversidad lingüística, la diversidad también cultural entre muchos países. Y desde entonces hemos disfrutado plenamente de actividades relacionadas. Se incorpora a la mesa principal otro de nuestros poetas invitados, Fernando Pena, docente, narrador, poeta, aunque muchas veces dice que no, nacido en Panamá con formación en Guatemala, ganador del premio José María Sánchez con su libro de cuentos De Todos en mi Familia. Egresado del programa de formación de escritores 2018, género poesía. Le damos la bienvenida, por favor. Y entonces iniciaremos la ronda, esta segunda ronda, desde Fernando Pena para acá. Tengo aquí uno que creo que lo mejor es el epígrafe que la acompaña. Es un epígrafo de Juan Ramón Jiménez. Esto, no soy tan bueno en literatura, recordarán, creo que Juan Ramón, si memoria no me es el de Platero y yo, ¿verdad? Juan Ramón Jiménez. Oiga, cuando mi abuela falleció, resulta que yo no estaba aquí en Panamá y ella siempre dijo su testamento dentro de una biblioteca grande. Los que quieran agarren los libros. Entonces yo llegué de último. Y esto fue uno de los pocos libros que encontré vivo. Y era un libro que se llamaba Tiempo. Y era como fragmento.
Y me sorprendió mucho, lo leí y me sorprendió porque era un tipo de forma de escribir de Juan Ramón Jiménez que no le conocía. Y el epígrafe del poema que quiero compartir es este. Dice Juan Ramón Jiménez: cuanto más rubia o más negra es la mujer, es más sensual. Y la mujer ultra rubia, con sus variantes plateadas y rojizas, es más animalmente sensual, como la supermorena. Son de ese tipo extra, que no gusta en los ambientes burgueses o poblanos. Es un poquito machista, pero se compone para la bajada. Sino en el pueblo o en los medios estéticos. Hay un tipo de rubí blanca y otro de negriazul que se licúan por los ojos, los oídos, los labios, los pies, las manos. Son como esas plantas llamadas de lluvia, siempre mojadas, chorreantes. En realidad son más vegetales que animales. Sacan la humedad de la tierra misma. La mujer no está más cerca que el hombre del animal cuando está educada. Pero la mujer mal educada tiene la idea animal de que el hombre ha de estar siempre dispuesto a complacerla si a ella se le antoja. Y qué ridículo los hombres que creen que conquistan a una mujer porque ella los apetitiza. Entes de desahogo a una mujer que se los ha llevado a su placer carnal urgente. Ahí está el autor de Platero y yo. Y acaba el poema. Es un poema desafortunado y que les voy a pedir de su paciencia, pero aprovecho y se lo digo. Dice: uno, tardo en recuperarme, ubicarme, decirme algo, algo tentativo al menos. Me digo que estoy entre escondrijos y pliegues, que las palpitaciones, los movimientos y las voces entre las que me encuentro son resonancias. Cual quejidos que siento son los de ella. Están danzando conmigo dentro. Dentro, repetidas las voces que siento, son las largas resonancias de sus gritos como salomas de posesa. Su propia suspensión en el tiempo le hace creer que aún estoy allí en los contornos de su imaginación que la tiene plena. Dos. Cuando me la estoy cogiendo por detrás, siento que ella me mira en lo más hondo y lo más puro que puedo. Su vagina infinita, devoradora, soportando el vértigo que me da, que me voy. Entro todo. No son solo mis testículos, soy todo yo. Que se va en ese lugar húmedo, oscuro, renaciente en su mirada. El cuerpo afrocaribeño nace en mí y abro los ojos y sobre su hombro, de reojo, su imaginación me mira a penetrar la oscuridad de su carne. Soy como ráfagas, como pequeños dolores. Sé que apenas eso soy. Lamo eso, eso que le produzco. Lamo, lo lamo en sus ojos. Mi ventaja no está en mis dimensiones. Hombres de mayores proporciones han entrado a este espacio. Hombres de más fuerza. Al lado de ellos, quizás, solo sea un niño alegre que acaba de aprenderse una canción pequeña, que acaba de aprenderse una pequeña canción y la canta en la cima de un cerro que también es pequeño y que mira después de los arrabales de la costa a la mar recostada y completa de padecimientos no tan pequeños. Pero sé que esa es mi ventaja, que por dentro canto una canción de gesta y con esa canción mi verga se levanta con una oscuridad que de miembro en su punto más impreciso de luz se le ven los otros vértices de colores. En los que más banderas en su punta se izan y parecen gigantescas y son las enarbolaciones perfectas de la frustración, de las memorias de un pueblo con hambre. Tres.
Mi verga ahora se yergue sin que la curvatura de sus nalgas me obligue a sacarla. Ella sabe arquear su espalda, la restriega. Del orificio de su ano se produce un aliento tibio que sube por sus curvas negras hasta mi cara. Ese olor tan acre, tan imposible, en vez de repelerme me excita. Toda su carga de instinto hace que mis manos se revuelquen. Las yemas de mis dedos son llamas que la queman. Ella arde y su cuerpo se contorsiona por cada parte donde mi incalculable sobre lujurioso cae. Y ve sus dudas convertidas en torbellinos de polvo fulgurante que se desata en medio de una carretera que atraviesa el desierto o que pasa al borde de un acantilado donde hace unos instantes de ardor se ha internado en su precipicio incombustible. Sé que hay un momento de peligro, la incineración es inminente, ya no quedará nada. Ella está a punto de irse, a punto de ahogarse con su propia muerte, con la muerte que la asfixia y consume todo el aire a su alrededor. Mi imaginación abandona su cuerpo y en su lugar la enfermedad del humo, que poco a poco se retira, la lleva a la frontera que le produzco entre el goce y el dolor. Es allí cuando dejo mis manos en sus tetas fabulosas para que éstas también se incineren bajo mi caricia. Y olvide, por diseño mismo del deseo, cómo no he dejado de moverme sobre la pronación de su mundo engañoso, cual a punto de conjurarle estoy. Si logro sacarle más sufrimiento a su carne, a las huellas que han marcado su cuerpo, entonces la tendré. Le sacaré el espíritu, entonces será nada, más que una guerrera danzante del humo, de giros rápidos y sometidos al espacio lento de mi cuerpo. Ya lo hace, mete una de sus piernas entre las mías, se siente amarrada, y es ahora que se termina de bajar la ropa que le ha quedado a medio muslo. No esperamos a que saliera, fue de inmediato que la puse en cuatro sobre la cama, me hace retroceder, poniendo sus escápulas en mis pectorales, y doy un paso hacia atrás con mis rodillas multiplicadas en el colchón. Entonces, hasta las pantorrillas que se ha desnudado, distraído por lo que me hace, me desconcentro, y cuando menos acuerdo, ayudado por su imaginación, desaparezco. Quiero dedicar esta poesía a los poetas uruguayos que nos han de estar viendo a través de Facebook Live en la página de Manuel E. Amador. Es un acróstico dedicado a la poeta Juana Ibarburu. Juana Fernández Morales, Uruguay te vio nacer. América renacer, no se mide cuánto vales, actualmente dos iguales. Inigualable mujer, bendecida en la cultura, alma libre, firme y pura, reflejada en tu ser. Buenas letras dejas ver, orgullo de tu nación, uruguayos con pasión recordarán tu poesía, ofreciendo en este día un poema, una canción. Fue la rosa de los vientos, la obra que no se olvida, meritoria y distinguida por sus dotes y talentos. Gracias. Voy a compartirles un poema de carácter intimista, ¿sí? Desterrado a tus ojos, es una prosa poética. Habré de desterrarme a tu mirada como refugiado poético, con toda mi poesía al hombro. Entonces seré el hombre que siempre quise ser, el poeta que por fin llegó con su maleta de versos
con su amor y su visión de filósofo atormentado por la vida, pero conservando las ganas de vivir, las ganas de verme en tus ojos y besar cada poro de tu cuerpo. Caminaré las callejas, las de tu vida pasada y presente hacia el futuro. Caminarás de mi brazo, bajo la lluvia y bajo el sol, olvidándonos de todas las miradas de los perros callejeros y de todos los rumores silenciosos de los pájaros en vuelo. Caminaremos al amparo del amor, de nuestro amor, de este amor labrado en roca mineral, en las alas de tus mariposas azules y vaciado en el imperecedero barro del tiempo y la distancia. Nos amaremos frente a los gatos que siempre han dormido en los bordes de tu cama y bajo la mirada del ojo de poeta que escaló la pared y tu ventana para ser cómplice de este amor desmesurado y taciturno que encontramos en los caminos polvorientos de la soledad, en el sótano de la melancolía, en el último vagón del tren que nos trajo de vuelta la vida, en la pantalla digital y en el ciberespacio que guarda nuestro poema de amor al limón. Muchas gracias. El amor sigue siendo real. Un epígrafe de Octavio Paz que dice: la poesía se dice y se oye, es real. Y apenas digo es real, se disipa. ¿Así es más real? Una tarde, como muchas, llovía. Y esa noche no brillaron los curucucíes. Tampoco se escucharon los grillos y en mi corazón había algo chiquito que lloraba. El genius loci de este territorio me susurró su pensamiento y sembró palabras en los estanques que se habían formado en el patio. Me dijo que no hay nada más real que el amor. Pero yo seguía llorando y añadió: es nuestro amor menos cuando estamos lejos que cuando estamos al alcance de nuestros sentidos. Y atravesando una puerta hecha de agua, en cuya entrada había una rosa, regresé a mis 10 años, a una tarde en la memoria en que le pregunté a mi abuela cuántos años hacía que el abuelo había muerto. No recuerdo qué me respondió aquella vez, pero le pregunté también si ella todavía lo quería. Quedó en silencio y puso una canción en el tocadiscos y la cantaba. Recuerdo que llovía aquella tarde. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir: te quiero, te adoro, mi vida. Mi voz, que no canta, volteo hacia ti. Ponle toda tu atención, porque son tu corazón y el mío. No, nuestro amor no es menos ahora que estamos lejos que cuando estamos al alcance de nuestros sentidos. La imposibilidad de ver el objeto, no quiero decir que seas un objeto, no te hace menos real. Eres objeto, sujeto de mi amor, y comprendo la distancia que separa nuestros objetos, sujetos. Pero la distancia es como la sequía. Nos habla de vacíos, de espacios ausentes de presencia, de voces imposibles a la caricia, de extrañar tu cuerpo en esta humedad solitaria. El amor entre nosotros y cada uno de nosotros a su vez sigue siendo real, sea que nos toquemos o no. Pero no estar al alcance de nuestros sentidos, amor, es como la muerte. Esa noche comprendí la razón por la que mi abuela lloraba. El amor sigue siendo real. Para quitar un poquito el mal sabor de boca de mi intervención anterior, esto traje un poema de Giovanna Benedetti, que es uno de los que más me gusta de ella. Está dedicado a Javier Alvarado,
se llama El canto de la noche. Dice en una nota: este poema está basado en una ceremonia tradicional del canto de la noche, o fiesta de la chicha cantada, oficiada por un jaibaná, chamán de la cultura chocó, que habita en el territorio selvático del Darién panameño y el litoral del Pacífico colombiano. Dice: avive el fuego en la noche, sopla el viento en la montaña, lleguen los jais de mi tierra, ya vienen. Venga la selva cantando, salga la sombra del sueño, ya sale. Llore el agua en la quebrada, ya llora. Venga aquí a soñar la chicha, ya sueña. Cante la chicha conmigo, ya canta. Viento de agua, llame al trueno, venga el trueno, traiga el fuego, ya trae. Salgan los jais de la noche, canten la chicha conmigo, canta. Ayayay, ayayay, fuego, agua, adaúy, adawayú. Brujo jaibaná, yo canto, noche tierra, avive sueño, sueñe jaibaná maestro, cante jaibaná soñando. Jai jai majuidishi, jai jai majuinará, jaibaná tigre, tigre y mamá. Venga ahora, oiga llegue, traiga chicha, chicha tome. Chicha pilde, tonga intuá, chicha fuerte borrachero, que yo soy brujo. Tigre y mamá, jaibaná, tigre, brujo, antumiá. Venga sapo, sapo feo, sapo borocó del monte, venga sapo memburé del río, llegue cante sapo grande, venga, yo le mando a usted, ya viene. Sapo borocó, bajío curcumiá, sapo memburé, bajío burumiá. Que yo soy jaibaná tonguero, yo mando a usted, yo le ordeno, yo soy jaibaná, yo canto, yo sueño la noche. Sueño. Jai jai maipudichi, jai jai, tigre y mamá, brujo aitumia, aribamia. Que yo canto aquí la noche, que yo soy el que canta chicha. Yo llamo al vidigomia, al dueño de la montaña. Salga ya, vidigomiá, salga que le quiero ver, ya sale. Jai, jai, vidigomiá, no sale más, ya no más, que yo soy brujo, brujo y mamá, que yo soy tigre, tigre, antumiá. Bueno, por lo que hemos escuchado hasta ahora, puedo decir que con justa razón acuñé la frase que dice que la poesía es indescifrable, indefinible, impredecible, irreverente, subversiva, sentimental y temperamental a la vez. Quiero que les extendamos un fuerte aplauso nuevamente a estos poetas. Le damos la bienvenida a Sir Anthony Chalás, bautizado Sergio Antonio Chala Barco, escritor, cantautor, poeta, nacido el 12 de agosto de 1958. Egresado del Instituto Adventista Panameño, diseñador modelista. Ha participado en encuentros internacionales de escritores, poetas y narradores. Premio Mundial Alondra de Oro a la No Violencia 2024 por la Academia Mundial de Literatura Moderna de Costa Rica. Doctor Honoris Causa por el Humanismo y la Valentía de Cambiar el Mundo por la Academia Mundial de Literatura Moderna Costarricense. Fue presidente y representante cultural de Panamá ante la Cámara Internacional de Escritores y Artistas, CIESART, con sede en España, Perú y Suiza.
Actualmente es embajador cultural de la Academia Mundial de Literatura Moderna de Costa Rica y de la Academia Nacional e Internacional de Poesía de México. Vamos a escucharlo y seguimos la ronda de poemas. Muy buenas noches. Me disculpo por la tardanza, algunas cosas ahí de contratiempo de último momento. Estamos sumamente complacidos de estar con ustedes y ante este grupo de selectos poetas que me acompañan en esta noche también. Vamos a iniciar mi participación poética con un poema que es quizás uno de mis poetas, de mis poemas favoritos de corte romántico y lleva por título Si yo pudiera. Si yo pudiera, con águila gigantesco surcaría los vientos hasta llegar a ti para llenarte de besos allí donde ahora te encuentras tan lejos de mí. Si yo pudiera, con ángel sagrado, sentirme alejado de aquellos que los cielos no pueden surcar, usaría mis alas para así con ellas ponerme a tu lado de donde jamás volvería a volar. Y cuando llegue a tu lado, sentirme embriagado de tu forma de amar, estar feliz al poder tus labios besar y sentirme enamorado de ti por la eternidad. Sé que también me extrañas ahora que estás lejos de mí y aunque esté rodeada por los tuyos, añoras nuestra forma de sentir. Extraña mi cariño, el fuego de mis besos y el calor de mi piel. Si yo pudiera ahora mismo partir para cortar la distancia que me separa de ti, créeme, mi amor, lo haría para abrazarte, besarte y amarte hasta el fin, si yo pudiera. Lectura. Contemplo el lenguaje de tus ojos y dibujo un ideograma de todo lo que siento. Escucho tu palabra y la savia que te recorre me alimenta. La humanidad es muchedumbre inmutable y tú tocarás mi aura. Te amaré descubriéndonos poesía, susurrando voces como un arroyo. Tu palabra es todo lo que construye quererte. Eres mi pensamiento. Mi siguiente poema es dedicado al pueblo palestino. Y lo nombré y los llaman terroristas. La tragedia de Gaza nos devora, ciudad donde se hunden los cipreses, y la ignominia al pueblo palestino desnuda voluntades y esperanzas, con el llanto de un niño ensangrentado y que el sionismo llama terrorista. Les quitaron la tierra enmudecida, les quedó la amargura y la palabra, desarraigaron árboles y huertos, les quedó prisionera la poesía, asesinan a niños y mujeres y los llaman feroces terroristas. Les quitaron el mar y las palmeras y quemaron sus carpas de beduinos, les prohibieron la infancia y las escuelas, los privaron de todos los derechos, les prohibieron el canto cotidiano y aluden a brutales terroristas. Les quitaron el pan y las olivas, les robaron el agua y las fronteras, los condenan a muerte cada día, con ellos el más cómplice silencio de países que han vuelto a ser vasallos con gobiernos serviles y racistas y que a patriotas nombran terroristas. El vuelo entrecruzado de cuchillos acorrala los sueños de relojes, estremece bondades surtidoras y lastima los ritmos desprendidos. Hoy abraza la lucha palestina porque no hay otra cosa que abrazar en la franja que es cárcel, cementerio, donde a mártires llaman terroristas. Muchas gracias. Una caricia para el alma. Te daré una caricia para el alma, tan suave que se sienta como el viento, tan sincera que exprese lo que siento, tranquila como la quietud en calma. Como mieles de abejas dulcemente, tan linda como flor en primavera,
flexible como hierba en la pradera, amable y lisonjera eternamente, sencilla como el pájaro que canta, apacible como el agua sosegada, que sigue por su curso en la quebrada, tan tibia como el sol que se levanta, cual hoja que crece y que se empalma, tejiéndose en la altura en la ribera, así como se esparcen por doquiera, se esparce una caricia para el alma. Gracias. Este poema se llama El Gran Anillo. Y tengo como epígrafe una cita de un poema de Miguel Ángel Asturias, de su poema Clarivigilia Primaveral. La cita dice así: de eso te quejas, cazador del aire, es toda la música, son 200 voces en una garganta, la poesía oculta sin palabras canta, 300.000 años de los sonidos en el viento cantan. Todo eso protestas, cazador del aire. Uno. Cazador que detienes los viajes que salen de sus bocas, los puentes que cruzan varias de las vertientes del enorme lago que detuvo el tiempo y los pasos de los hombres. Brujos, doctores y hechiceros, a través de las marejadas enemigas que lucharon para llegar aquí abajo, al otro lado. Suspendidos que iban de camino a una reclamación de derechos que suyos no eran, eran tan solo los derechos de sus enfermos. 2. En los escapes del gran anillo, viajes detenidos salen de sus bocas en las puntas del aire. En las morenas zonas de las calles, de las ciudades y sus paralelas perseguidas, cuando migraciones quedan estacionadas en las fuerzas oscuras. Quedan estacionadas de un albergue incendiado. 3. De otro lado, y no de sus propias cabezas ni sus cerebros, todavía interconectados en débiles rejillas, apenas inmuertas y anilladas, y finas y delgadas, y hombres y mujeres y mitades y partidas, y pulsadas por los escapes de las negativas gualdas que recorren todos los circundantes del gran anillo, pertenecientes al corazón del aire. Donde hombres suspendidos y mujeres negras con notas de un festival marchan en el espacio de pasadizos que no tienen nombre indígena entregado al tiempo. Para agotar las oleadas de los granos que envuelven en giros de abanico el enorme lago que detuvo los pasos de antecesores de los hombres y las hermosas zonas de las mujeres negras, y andando descubrieron incontables desiertos de hielo, han sido los intermitentes golpes en la pared de sus cabezas, las canciones y las voces que cercaban las lejanías del gran anillo, como si fueran divisiones, recámaras dobles de escenas danzando de otros hombres negros con más voces negras, invocando mensajes ocultos en los silencios de las protestas y las armas, invocando mensajes cifrados para ser recitados a pleno sol cuando el pensamiento se adormece en la caminata larga, en las caminatas largas del pensamiento. En las distintas partes de las extensas caminatas migratorias, cual relación fronteriza y devenida de los dioses. 4. En el lugar más nuestro de la despedida, en medio de esta respiración que ahoga, de este viento que corre, de este aire que caza, oh tú, gran anillo cazador del aire, hijo de razas y zoologías, de las 200 voces negras, fuiste la Dios y la compañía austral de los caminantes, y fuiste su poesía, en el lugar más fino y delgado del viento, donde ahora migraciones de niñas mestizas dejan 300.000 huellas a su paso,
cuando recorre en todos los puntos el gran punto sur. Muchísimas gracias. Quiero compartirles ahora un poema dedicado a la mujer. Mucha de mi poesía, realmente la enorme cantidad de ellas están inéditas porque me he dedicado a publicar póster, pero estamos pendientes de publicar libros. Pero como marzo es el mes dedicado a la mujer y especialmente el 8 de marzo, queremos entonces presentarles el tema mujer. Mujer. ¿Qué es mujer? ¿Acaso una figura deseable? ¿O bien un mundo de placer inmensurable? ¿Será tal vez un torbellino de forma y figura humana? ¿O acaso una larga cabellera de diversas formas onduladas? ¿Qué es mujer? ¿Un cuerpo de pronunciados senos en su pecho? ¿Será también la figura agradable con la cual se comparte un lecho? ¿O es quizá la fuente del sentir que llena tu pecho? ¿Quién es mujer? Diríase que es aquella que te toca unas veces al hablarte, otra para amarte. ¿Quién es mujer? Es aquella que sabe darse toda a plenitud cuando disfruta de la intimidad en la quietud. ¿Quién es mujer? Es aquella que sabe decirte quiero y no teme repetirlo de nuevo. ¿Quién es mujer? Son todas ellas que aman en realidad, logrando así ser amada de verdad. ¿Qué es mujer? Es una criatura tierna y delicada que debe ser llenada con amor. ¿Qué es mujer? Es una figura dispuesta al amor cuando le quieres y te quiere con fervor. Sir Anthony Chalas, dedicada a todas aquellas que habiendo nacido mujer, destacan su condición femenil a plenitud con dignidad heroína. Muchas gracias. Platanal y hierba santa. A esa hora, las letras de mi nombre treparon las ventanas en un intento de escapar hacia la brisa. En esa caverna de frialdades, quedé desnuda y en silencio, tiritando los despojos durante varias oscuridades. Las paredes se hundían repletas de telarañas y se reían, sí, a carcajadas se reían de mis anhelos y querencias. Me tocó recoger lo llorado en el cuenco de mi pecho y caminar con los ojos agrandados por el miedo. De repente, una ínfima chispa proveniente del origen me sacó de ese letargo y a pesar de las prisiones, me impulsó a luchar contra las cruces. En ese viaje hacia el Averno, lo único que encontré vivo fueron los recuerdos. Para mi sorpresa, las memorias se calzaron mis zapatos de flamenco y taconearon por horas mientras el canto hondo de las lunas me llenaba el espíritu de tigres. Ese ritmo antiguo despertó a mis ancestras y todas unieron sus voces en el palenque mientras el fogón crepitaba de aguaceros. Revolvieron bien me sabe con fiereza maíz y aguamasa para unas manos fuertes y rallaron coco para el arroz con pescado para dar gusto a los conjuros. Los cantos alrededor del fuego lavaron la sal que me había quedado expuesta y desperté cubierta de hojas de platanal y hierba santa. Libelo contra el silencio. Malvina, musa del alma, no quiero pronunciar tu nombre porque me duele la ausencia, tan larga como la noche polar, más allá de la tierra del fuego. Tú, mujer que me abrumas y obsesionas, blanca gardenia renacida, la sombra de tu ausencia me persigue y enarbola congojas y silencio. Quiero escuchar tu canto, tu cascada de ternuras y apetencias. Quiero ver tu mirada de miel y calcedonia que me acecha, que me espera, me gime y acaricia.
He aquí mi canto, mi libelo contra el silencio, contra la soledad y la angustia. Mujer, hoy siento la lejanía como un duro y traslúcido cristal de luz vidriada y le grito, ¿quién hizo las paredes en el aire? ¿Quién pudo encajonar sus claros vientos, sus lluvias ácidas y transparentes y hacerte lúcido cristal de roca? Hijo del fuego líquido y temprano, ¿en qué volcán se ahumaron tus aristas, cielo de combustión, hielo de humo, y dónde se fraguó tu negritud, gato negro, morión de oscura noche? ¿Dónde se vendimiaron las violetas para vestir de lila y vid morada el vino de las bellas amatistas, las nubes borrascosas y tormentas del azulado mar de Zafirina? ¿Cómo pudo el invierno desafiante prestarte su lechoso gris vernal y las nieves australes derretirse para que tú bebieras leche blanca, miel de abejas, panal de las cuarcinas? ¿Quién logró hipnotizar a las auroras para robarle sus colores y humedades y crear alocromáticos espejos de verde acicular, de rojo pardo, de verdes heliotropos y manchados? ¿Cuándo se derramó el anaranjado jugo sobre tu vítrea piel de cornalina y pintó la citrina de amarillo, un polícromo sol deshabitado y un relámpago preso en una gota? Oh médula de sílice sonora, esponja y simetría alucinante, pirámide glacial, rostro del prisma, un canto de silencio que atormenta, voz de piedra, jamás oí tanto silencio. Gracias. Para finalizar, quiero dedicar esta poesía a todos los vallejianos que nos están viendo también desde el Perú. Libertad de César Vallejo, al pie del orbe yo me adhiero. Más de 100 años cumplidos de la ansiada libertad, a la fecha compartidos por toda la humanidad. A un Vallejo encerrado, dos libros allí escribía, dejándonos su legado en el trilce, su poesía. Escalas, gran colección de sus cuentos y relatos, dentro de aquella prisión escribió por largos ratos. Para un hombre como él fue su momento más grave, doloroso, atroz y cruel, que en ninguna mente cabe. Era la patria que amaba, quien lo mandó a encarcelar, y desde allí se encauzaba a una nueva vida empezar. Vallejo, que prisionero, al pie del orbe se ubica, con la frase, yo me adhiero, la poesía reivindica. Gracias. Como yo me quedé sin más nada que traer, voy a leer este de Giovanna Benedetti, que me gusta mucho. Espero no leerlo de manera que lo traicione. Dice, tormenta en marcha. Ustedes, los que entonces vivirán donde hemos muerto, hoy otros, recuerden en su fecha a los traidores. Luego será el espanto mortal en sus conciencias. Larga será la infamia que escribirá otra aurora. Largos los murmullos que clamarán sin miedo. Porque entonces, cuando ustedes en su siglo escarben viejas sangres y debajo de los huesos de alumbre, hierro y llanto circulen mil puñales, no lo olviden. Aquí corrió la muerte en los bolsillos. Aquí vendieron patria a los traidores. Griten, no dejen que les rompan de nuevo las canciones. Retoñen desde el cántaro toda esta geografía
y crezcan hasta el horizonte en relámpagos de historia. El verde de la selva erizará el silencio, y allí, sobre la tierra, el sol será testigo. Se abrirán los archivos de todas las memorias, y aflorarán las pieles de los ojos dormidos. Y un día, ustedes, sobrevivientes del sueño, habrán de confundirse con todos los latidos. Emergerán del alba con la mirada al tiempo y serán tormenta en marcha por los nuevos caminos. En virtud de haberme permitido, sin querer llegar tarde, voy a permitirme leerle un par de poesías seguidas para no dejar por fuera algunas importantes que quisiera compartir con ustedes. Este poema creo que es de aproximadamente 1990 y tanto por allí. Todavía estaba vigente la Guerra Fría. Así es que ya tiene su tiempo. Lleva por título Incoherencias Vivientes. He aquí las sesudas y simbólicas ideas de un pensamiento jocoso y gramatical que comienza diciendo: ¿cómo cierta vez pudo un ciego desde el mástil de un barco navegante ver sobre aguas danzantes y bravías un concierto de rock que por su intenso sonar aún los sordos le oían? También escuché decir en ese incoherente escenario que muchas gallinas querían ser gallo, porque estos en su mayoría andaban volando. Muy triste miré a niños siendo adultos al destiempo, donde los adultos como niños derrochaban su tiempo en el beber, haciéndose ama en el lodo sin saber. En este mirar de incoherencias, acciones, vi repletos aviones cual hojas en pedazos volar, mientras gritaban repulsivos matones su maldad. Aves, delfines y camellos con indignación justicia les pedían a uno u otro dragón, mas no se veía porque estaba perdida en la seguridad de su propia nación. Entre pasmosas incoherencias percibidas, pude escuchar cómo a la muerte se la llamaba vida y que a la vida por diversas orgías se la despreció. Oía falsos profetas hablar como si vinieran de Dios mientras desechaban la verdad por sus ideas o tradición. Lo amargo le sabía dulce porque de miel se disfrazó. Este poema es uno de mis poemas dedicado a esta patria hermosa que nos vio nacer y lleva por título Panamá. Panamá, tierra hermosa sin cual, hoy te quiero dedicar entre rimas y versos por todo lo inmenso que en mi corazón siento. Tu belleza singular es incesante inspirar a naturales y turistas que año tras año en tu tierra se dan cita para disfrutar tus características. Llegando pues de diversas naciones, al aeropuerto internacional arriban enormes aviones, transportan a los millares que llegan dispuestos a disfrutar la belleza de tus playas y mares. Hospedados en Panamá, de su vida diurna y nocturna comienzan a disfrutar. Algunos vienen a negociar, otros a veranear, todos encuentran lugar en Panamá. Panamá, con sus 9 provincias y la bella comarca de San Blas, a la hermosura de sus climas te invita con actitud fraternal, ya que se pueden conocer sin temor y plena libertad. El Canal de Panamá es encanto servicial de nuestra geografía nacional, pues barcos de diversas banderas cruzan por su franja canalera sin tropiezos al navegar. El Puente de las Américas, arquitectónico centinela, cubre a los barcos que navegan mientras a sus espaldas ruedan desde el norte a esta región en su recorrido el auto y el camión.
entre tus ciudades importantes, Colón marca un paso adelante, pues el puerto de Cristóbal más de la zona libre de Colón son logros importantes que engrandecen a la nación. Panamá, centro internacional, es flujo y canal regional de cuantiosas inversiones, pues grupos de diversas naciones la engrandecen con aportaciones de un flujo comercial sin igual. Para sentir la variedad de tu clima, es necesario llegar a la cima en Chiriquí, Valle de la Luna, donde conocerás el volcán Barú, la belleza de sus ríos, algunos mansos, otros bravíos. En Panamá sus mujeres tienen la tersa belleza de las flores, que conquistan con sus sabores el sentir de algunos corazones cuando se dejan amar así, con la tersura de las flores. Hermosa tierra de paz, a Dios gracias hay también libertad. Todos pueden adorar sin temores, por lo cual agradezcan los corazones, trabajando juntos para disfrutar de nuestra tierra querida, Panamá. Muchas gracias, poetas. Fernando Pena, Bielka Argeli Gutiérrez, Emérito Rodríguez, ahora Sibila Benjamín y Sir Anthony Chalás. La poesía ha estado presente hoy en todas sus manifestaciones y ustedes han sido sus anfitriones. Un aplauso, por favor. Queremos agradecerle a los que han estado sintonizando por Facebook en la transmisión en vivo. Ellos son Irma de Icaza, pintora panameña, Janet Prometa, artista desde Cuba, Inocencio Batista, pintor panameño, Ricardo Rojas, Dolores Flores, Babilonia, Jorge Chong, profesor bachiller de artes diversificadas, Francisco Alarcón, Fernando Drex, profesor de la Facultad de Arquitectura y Diseño. De esta manera cerramos una transmisión por la revista cultural Panamá Vive. Esta ha sido una producción y organización del colectivo Pensamiento de Panamá. Gracias a ustedes por estar con nosotros. Buenas noches.